Tuh teman-teman, yuk kita intip teman-teman ya. Ada apa ya? Taruh daunnya ini. Aduh, apa tuh? Allahu Akbar, ya Allah. Kirain ada apaan teman-teman? Ya Allah. Ya tuh. Bismillah. Kayak gini teman-teman. Ada yang kesini. Oh, apa tuh? Apa tuh? Suara apa tuh? Ada yang suara ketawa. Apa tuh? Apa tuh? Ini horor ya teman-temannya. Ada Epi sebenarnya takut. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, lindungi hamba ya Allah. Ada Epi sendirian di sini teman. Assalamualaikum, bersama lagi dengan Ade Epi. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kabar kalian semua teman-teman? Nah teman-teman, hari ini tuh Ade Epi, ini kan malam Jumat ya teman-teman ya. Ade Epi akan ngeplok seperti ini. Nah teman-teman, ini Ade Epi sekarang lagi di belakang sini teman-teman. Tuh di sini teman-teman ya. Kayak gini teman-teman. Yuk ikutin terus videonya Ade Epi. Yuk kita masuk ke dalam ya teman-teman ya. Yuk. Ini sebenarnya di Jakarta tapi kayak di desa tempatnya kayak gini teman-teman. Seperti kayak horor ya teman-teman ya. Ade Epi akan tunjukin tuh teman-teman. Dan ini benar-benar sangat gelap sekali teman-teman. Tuh kayak gini teman-teman keadaannya, suasananya. Nah teman-teman, nih Ade Epi akan masuk ya ke dalam sini. Bismillahirrohmanirrohim, ya Allah. Nah seperti ini teman-teman, suasananya kayak begini, gelap. Tuh tempatnya kayak gini, horor ya teman-temannya. Ade Epi sebenarnya takut. Bismillahirrohmanirrohim, ya Allah, lindungi hamba ya Allah. Ade Epi sendirian di sini teman-teman. Ini lihat di pohon-pohon singkong seperti ini. Nih teman-teman, tuh lihat teman-teman suasananya ya. Aduh, Ade Epi takut banget sebenarnya. Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, ya Robi. Nih ini aku pakai senter HP ya teman-teman ya. Nih suasananya kayak begini teman-teman. Tuh ini malam Jumat ya. Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Seperti ini teman-teman suasananya. Ini kalau nggak salah ini udah jam 9-an ya teman-teman ya. Ini jam 9 nih. Ada Epi kasih tahu. Tuh kayak gini teman-teman suasana di malam hari. Ada Epi kasih tahu ke sini ya teman-teman ya. Suasananya. Bismillahirrahmanirrahim. Permisi, assalamualaikum. Ini udah jam 9 ya, malam Jumat. Tuh kayak gini teman-teman suasananya. Ya Allah ya Robi. Bismillahirrahmanirrahim. Nah kayak gini teman-teman. Tuh suasananya kalau malam hari di sini kayak gini teman-teman. Ini di Jakarta ya teman-teman ya. Tapi suasananya begini. Kayak horor banget ya teman-teman ya. Ini jam 9 malam ya teman-teman ya. Nah, Ade Epi ngeplok di sini ya. Tuh teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Nah, lihat teman-teman. Ini benar-benar Masya Allah. Malam hari udah sepi teman-teman. Malam Jumat ya, kita horor-hororan ya teman-teman ya. Ini kita horor-hororan malam Jumat teman-teman ya. Oh. Nah teman-teman, ini lihat teman-teman ya. Ini kayak ngeri gitu ya teman-teman ya. Ini sebenarnya jalanan tapi bawahnya kayak gini teman-teman. Tuh ya, aku kasih tahu malam Jumat kita main horor-hororan ya teman-teman ya. Nih tuh, ini pohon rambutan teman-teman ya. Bener ini malam, ini udah jam 9 malam, nggak tahu sekarang udah lewat kali teman-temannya. Ade Epi ngeplok nih, nggak tahu ya teman-teman ya. Ini teman-teman, ini motor zaman bahola yang udah nggak dipakai lagi, taruh di sini teman-teman. Juga ada sepeda juga. Malam Jumat kayak gini teman-teman. Tuh, Masya Allah, ini rimbun banget teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, horor banget.
Nih, lihat teman-teman. Ini aku ngintip dari sini teman-teman. Lihat teman-teman. Mudah-mudahan gak ada apa-apa ya. Itu mantap banget. Ngeri banget malam Jumat. Ada Evi ngeplok malam Jumatan nih. Jumat apa ya teman-teman ya? Teman-teman yang baru masuk di channelnya Ade Evi, tolong di subscribe, di like, di komen agar ikutin terus videonya Ade Evi terus ya teman-teman ya. Ini keadaan situasinya kayak gini teman-teman. Mungkin ini udah jam setengah 10-an kali ya teman-teman ya. Tadi jam 9 Ade Evi ngeplok kayak gini teman-teman. Tuh teman-teman, yuk kita intip teman-teman ya. Ada apa ya? Taruh daunnya nih. Aduh, apa tuh? Allahu Akbar ya Allah. Kirain ada apaan teman-teman. Ya Allah. Lihat tuh. Bismillah. Kayak gini teman-teman. Ada itu kesini. Allahu Akbar ya Allah. Tuh teman-teman. Sangat ngeri. Ngeri. Malam Jumat ini. Allahu Akbar. Nah teman-teman, Ade Evi akhirin dulu ya videonya Ade Evi karena Ade Evi udah takut banget karena udah terlalu malam. Dan mohon maaf ya Ade Evi nggak liatin wajahnya Ade Evi karena ini apa tuh suara apa tuh? Ada yang suara ketawa. Apa tuh? Apaan? Apa? Kaget ih. Suara apa tuh? Malam-malam kok ada suara ayam ya? Apa tuh? Ya udah ya teman-teman, Ade Evi akhirin dulu videonya Ade Evi. Ikutin terus videonya Ade Evi berikutnya. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share. Ade Evi gak bisa ngomong apa-apa teman-teman, sumpah. Punya apa tuh ya? Kok ada suara ayam ya? Nggak kuat beneran sumpah. Udah teman-teman, Ade Evi akhirin dulu ya teman-teman ya, sampai di sini. Terima kasih sudah menonton videonya Ade Evi. Wassalam, bye bye, see you.